Arni Hemrongrang along APHLC asongja angbong vote kachelakha amei kangni. Ka-et Rongpharpi kangting siring apirthe loksi kehondun nang. Gari kachetong ahut Bokajan LAMPS achunbang areng keso. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen mesen mesen kecho ason long-ikji. Kelongji ason amung lake phak-ok ke-up, phak-ok slice fry, phak-ok kephi, phak-ok kemung, lang-ok ke-up, lang-ok fry, vo-ok kemung, vo-ok ahan pen danglok, hanthu mehek kangmoi kalangdang, hanserong ahan pen danglok, chomesen chomesen ason long-ikji. Lapen anparta ajo kabohaji aphan AC room avarsai, lapen jongsi komatne ahem birthday party, marriage party pen danglok, kaprek kaprek asai ahut kenangji pusitame long-ikji. Kahumri dam nangji adim lake Dongmukak. Lapen contact number ke la aber kipi henlo. Lasi nanglitum humri damra chora nesang chora mektha Dikrut Sarpo aboha along. Pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. BJP aphan parem nangji pu abangke pupesi, Doctor Numal Momin aphan jongjung parem nangji pu kehangjo ke kopi aphanlo. Lapen Diphu Vothatlangso lapen Howraghat along ke BJP parem nangji pu kopilo hangjojedet ke pusi J.I. Kathar kaningje. Jangmi puni phai kep arni Phuloni Hemrongrang along Diphu LAC angkang constituency throksi APHLC asongja atum chingrumsi kachethan chimum amei padopon. Bangso amei along jasemet non hetjong kapadotang MLA kilik ahut konat constituency pen ko-ansi APHLC atum vote kelongji meme ma aputhaksi kachelakha padopon. Laso ahut Diphu LAC pen pangrumpet suri phokep sose avote longponji pusi mei along ning chepathepon rinti. APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, dihin chunbang Dhoniram Timung lapen penang an APHLC asongja atum kachetongdun amei along APHLC ameiphu J.I. Kathar ahin pen pherangke athengno kaningje ateng ke BJP aphan parem nangji pu abangke hangjojesi Doctor Numal Momin aphan jongjung parem nangji pu kehangjo ke kopi aphanlo. Jongsi lapuson pudamji pulote pi apotsi Diphu, Howraghat lapen Vothatlangso along ta BJP parem nangji pu hangjojedetlo pusi karju padopon. Atum aphan kebok pu latum khei kapacharvoji aphan pu neli amat kaningjeje he. Neli amat le kaningje kali, netum aparty atum, ajahak atum bang langdam pemesi alanglitum ta ningjelo. Kipudam ke lahelo jo. Je Bokajan along hala Momin aphan perem nangji pu puvaret hedi. Kopi apotlo alangliphan perempo. Kaperem nangji ke Momin apot pu BJP pupedet. Apa jo? BJP aphan perem nangji pule pu kali. Momin aphan perem nangji pusi kipu. Apa jo? Anke jongsi BJP aphan, alanglitum jongsi pu, kali netum Momin aphansi, Momin mane BJP aphansi perem nangji pusi pulo, pu jongsi pu tangte, ante son thakthak a-appeal. Diphu ta klem ta mele, Diphu a-constituency ta dak ta, BJP aphan perem nang ho, pu ladak ta ningje ta me kama titi. Ba Vothatlangso constituency ta ningje tame. Lapen Howraghat ta ningje tame, Howraghat ta ningje tame. Alanglitum ningjejedet hala dak ansi ningje damchot ke mati di. Lapusi hala bang matha meme le hala dam bang ke. Along apre BJP pu apot kali, Momin pu apot je. Hala pu Roton Engti aphan ta karbok padoponsi J.I. Kathar kaningje ateng ke, Roton Engti alangli keklemji aphan kachesik ateng ke, constituency along keche aso mate Bengali Bihari atum aphan raipon nangji pu kipu abang. Lasi alangliphan pahaidundetlo pulote lasi keheno thumuchot helang puta J.I. Kathar ahin pen ningjepon. Klem pule hedi. Alangli chokchelo lake, son kipu ke chokchelo. A-right kedo tema. Piji ma pipe ma, feasible ma feasible be ma, lale ason kaprek alam lo lake. Mo phi lang nangji labang ke. Seta hala Roton Engti aphan pehaithudet ta hala alangli keklemji pu kachesik abang si heno thumuchotlo. Alangli ke constituency ko-an lone ke keche atum aphan, Bongali Bihari atum aphan reserve pidet nangji pusi kaningje. Ang reserve, ka-reserve pulote lake tribal area along pensi ka-reserve thuji, tribal kalidet atum aphan pulote lake Karbi Anglong pen thanpetpo ke lake. Thanpet khangjangpo lake, ka-reserve pulote lake. Chinidam nangji laso ka-reserve pu he, jongjong akam kali. Plain district along ta hala tribal belt and block reserve lo. Hala dak akaprek tribal kali atum lut longledet ke ante hadak. Son thakthak lo. Ilitum tribal area ta ilitum aphan nang reserve pidetlo, bang tribal kali atum nanglut longle pulo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Achor chevoi pijui aphi asomar bang kethom ta keso kiti pirok ajok Ka-et Rongpharpi ke manghu mangram pensi bangso pirthe along kehondun nanglo. Pirthe along anuttin amonit aphan ta Arnam akopai kipi prekjam. Komane aphan ke kopai keme lapen komane aphan ke kopai kelangno lapusonsi larponvoilo. Kopai keme kelangno kelarvoi along Ka-et Rongpharpi ta kopai kelangno along kephodunlok ajok kesung keboilok pensi bangso pirthe along hondun nangbomlo. Tangte Ka-et Rongpharpi komatlo? Ka-et Rongpharpi alangli ke Nilip constituency keparlo Lindok Rongpi arong amekar Karlitang Mohori Rongpi achorlo. Achor Mohori Rongpi chevoi pijui aphi kesung kachechak nang anta kalilang, non asomar bang kethom kethe piroi apor ahut anta alangli kesung pen jokdundedetlo. Athe asomar bang kethom ta keso kiti pirok ajok Ka-et Rongpharpi ke keduk kesung thangta matha thekthedetsi abidi jutkoklo. Kesarpi apor halapu kiri karlanpi atum ta keso pi-et ajok asomar aphan tong kachelana poma lapen an e-om aphan tong kamatha poma, kangting kathe-ang lote kamatha kachepasung lok pensi kathe-ang apirthe chechardun longlepinlo. Pherangke athengno Ka-et Rongpharpi kachethan ateng ke, neli hem asor dotik ahut ke lapu-an kesung pho nangne. Bonta chevoi jui aphi pen ke neli somar atum ta keso nangkiti pirok ajok pirthe keduk kesung do-an ta chechardun laplo pusi ningduk chipipon. Sung nangji an ke sunglo lapen duk nangji an ta duklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum mate CEM Tuliram Ronghang anparta MAC Pobitro Rongpi lapen VDC, BLCC chairman atum neli keduk kesung along masapso nangpangno ra kanghon kangjinso pen nangrapdun vektha pusi Ka-et Rongpharpi kachiningri padopon. Bang kethom kehot, kekak kangplong angse lasi jo kethe keding atum kevangsi ha government pen nihang pitha mane chingki pitha pu neli pu nangkoklo. Lasi, nirap-ik tha pu ho, neli bidi judetlo. Sarpi apor a-ik atum ta sakori ave, ja ave. Ko keduk kesung hem rak-er, ri rak-er lo, kangdap ya ri arni. Lasi ke-un-ik e-ongsi, government pen neli rap tha pusi nangchiningri dolo ho. The menmen keso voivoi pale kechilot pata kali chithe amat neli abang duk kedo, keso atum abang aduk kedo. Lasi government pen, tangka neli pidun tha, chelang ilang pulo. Ake sar abang avelo bangsa atum. O chiningri. CMMA ta ho, la arvai ngethe pu ketho atum anta neli ingjinso dun tha ho neli ke. Neli bidi judetlo, kepi nangji kepajir nangji choche pata kali. Yom om am chobom neli. Le ingda dam pute. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Lakha 36 National Highway atovarpi Dillai mile 14 along Sangti Karthang a-truck pen Maruti A-Star amotor angbong kachetong ajok Bokajan LAMPS achunbang Samson Timung areng keso. Dillai Police Station angkang mile 14 adu kekek along ihum AS05D5465 Maruti A-Star amotor pen AS01AC5470 Sangti Karthang a-truck angbong kachetong ahir kangtangrak ajok Maruti A-Star amotor kevek abang Bokajan LAMPS achunbang Samson Timung areng keso ahir ingtangraklo. Halapu truck kevek abang adim along pen katjuilo setame car kevek abang hor kangri thektik pensi katevar pusi Dillai Police atum pachinipon. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmipo niphai 10 arni, arni kangsam porphai 3 along menmen tomon arve kethe ahut Diphu arongsopi pen danglok Borlangpher lapen Kheroni along penang an ahem asarnung ke-oipon. Mongve apor nangkelut pen tomon arve sitame nangkedo pangchengsi Jangmipo niphai 10 arni, arni kangsam porphai 3 along menmen tomon arve kethe ahut Diphu arongsopi hem rit pen danglok Paisong heihui penang an kanahokdun dolo. Lason thakthaksi Diphu Medical College anung kedo Sirkangnep LP School ahem asarnung ta angton pen ke-oipon plang ajok school ahem arlo kedo penang an ason amung nahoklo. Non lo kethanvoi apor ahut prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum nangselamthu asonte meparji pusi School Managing amaiphu Soron Sing Bey ahin pen kachiningri padopon. ঘূৰ্ণীয়া বতাহ আহি পেলাই টিভি আৰু আলমাৰি, কাপোৰ কানিও লোকচান হৈ গ'ল। মানে কেইটা বজাত হৈছে ঘটনাটো? 11টাৰ বজাত। অ, কোনটো গাঁৱত? লাংমিপি মিডিল, লাংমিপি বে গাঁৱত। আৰু মোৰ ঘৰে হয়, মোৰ নাম হৈছে ৰামচন্দ্ৰ বে। Halapu Borlangpher ahavar anat ta Borsing Terang, Dhansing Chinthong, Sedeng Teron lapen Rupsing Timung atum ahem ta bangso atomon kethe ahut ahem asarnui ke-oi pon-er ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphansi tongsekot kechaharjak thekji aphan nangrapdun tha pusi kachiningri padopon. Lason thakthaksi Kheroni Langmepi arong along ta adap porphai sirkep malom tomon charting kejap ahut rong asar Ramchandra Bey ahem rungpon plang ajok hem arlo kedo ahormu hortar do-an nahoklo pusi pherangke birta nangpale. Diphu pen Roshan Hanse lapen Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.